Siema widzowie, dzisiaj zrobimy sobie taki filtr, więc ten kod, no 7, 8, może być coś gorszego. Ten na 6, no tego lubię, 4. Ten troszkę smutny, 5. Bym go dał na 6, ale 6 nie idzie zmieniać, kurde. Dobra, na 9. Tego damy 3. Nie wiem, co się trafi. Może trafić się coś gorszego. O, 1. Serio? Troszkę się z tym nie zgodzę. Ja bym dał 10 tak na 2. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie i cześć.